Double cropping, chang ni ve kum khat a kibol chu hiche hin March tarik 6 le 7 a ana kithe chang Drum Manao akiti in, hiche hi tuni August tarik 17 ahin. July. Oh, July tarik 17, sorry. July tarik 17 ahin, aki-at tan. Hiche masanga jong chu at thei ahitai. Ahin, machine alemchang pon, machine kiatsa got le, bon alho jeh in, alut thei behseh pon, Monday nin akitry in afail tan, Tuesday nin jong gari chom khat aki-request in akibol in ahile afail kit in. Tuni hi athum vena gari khat ago lai lai ho, ahithei lai lai at ding chule mi 34 jen hi akigoi in hiti hin first cropping harvest dingin akikigong tan. Hiche hi Friday ni le tuni hi Wednesday hin jing le kipho vintin Friday ni le khun chang voh ding akigong tan ahi. Pathen lungset in tu hapta hi go a-ong dan in ahung um in weather forecast ivet ahile. Hiche toh lhon chun atahtah in jong in reality go ju louvin ahung um in, tua hi hiti ahi. Langa bung ho hi mi 34 jen in a-at in gari khu pa chan in ajui in, that means, 36 hi lou a bung ahi. Double cropping hi thil nom ahipoi e. Bol louhel sangin abol apha e tia kiham bol ahin risk lah jing angai din, pressure ilungthim ti chun ipi ham kichol thei louvin aum jingin, boi vang aboi hoi thouvin ahi. Hijongle black thil ipi ipi a kisah boi sanga hitia thagum chat a na kitoh jong hi akigim vangin anopna khat aum e. Tahsa fitness na langa jong apha thouvin, contribute abol thouvin, chule aphachom halkhat chu um thotho ahi e. Kah lah a hitabanga lungnoh phah tah a kium ji ho, dipchah tah a kium ji ho vang hi aboi thouvin, akhuti lou le double cropping ahi thei, ahi nai. Saikul lhanga dinga chulai mun Gangpijang ahin, keini nupa in kum lina chu ahitai chu double cropping kibol. Tukum in Saikul Area Theological Students Union hon initiative alauvin, Chaigujang langa jong abol uvin, ahinla avekol ho agut chu behseh lou jeh in afail tan, Makok chinga mipa khat in akibol in ahoisel in, Mollen langa jong abol uvin, hiti chun aban ban in min anabol thouvin kipa ume. Hiche hi Gangpijang vangkho muna double cropping kibol chu keini nupa makaina ahi e, ave jouse chunga kipa thu kahin sei uve. Lim ngaichatna in touna kichu bang jing uvin, Lalam nu in la tei ding tin Vishal nu, Bikash nu khat kila o, na dei dei, AP Fruity. Ama lou, apamba. Moi. ꯉꯁꯤ fasting ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯥꯖꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Chuchu kila un lang, chuchu chomkhat ga chep masa uvin lang, na sung u chu dapsah uvin lang. Kai, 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 hung un. Don dap. Don dap ga don uvin. Chuchu, chu kila o, chuchu. Na dei dei chu khat khat kila jing vo. Chomkhat ga sukhing u te, na engine u chu. Nisa saval in asung lang gei san. He no, chu, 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 chu kila te. Chomkhat ga chip dap jep min. Kila vo, kila vo, kila vo. Again. Pisa pa ba lo. Engine samanbagiko khara aingba. Hung va, hung va, hung va, hung va. Hung lai, lai. Galbunga nupi fel tah tah ho. Ka Galbunga. Ti chu kila ho no. Happy chu kila. Kila ho no, kila ho no. Naho jal a chang kivo thei ding in aum e. Cha jong ne thei jong kila thei he o. Changsang kho phat laiya nute lom kikai bang jing tai. Kila o, kila o. Chi, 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 kila tang o. Kila, kila, kila o ni. Kila o. Bon tame. Gin, kila jeng o. Gin nu jang a ji jang um po. Lang, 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 hin to jing to. Tuni tarik 27, 17, sorry. Tuni date 17, 17 July 2024 ni in, jan hia hilai chang ka at u ban jomin, natoh ka kipan kit tauvin. Tihsan in tunin Gojang a camp a um ho, nute ho in gelkhoh tah in ka ngaichatna dungjui uvin. Mi ijat na hiu tai? Oh, mi 10 i hung pi uvin. Tuhin natoh jong jing matah in akipan tauvin, afel mama uvin. Hitia hi nabol u le ipi khujin jong na nga diu ha ta. Nabol got dan u hi, amanu hi nabol thei chan te nan bol diu dan ta hi. Chulanga jong khon machine in at pan tan. Tuni hi chulai ho jouse jong at ding. Tu jingkah in Seimang pa in jong Bojang a kon in ahin del in, lai ho jong. Tuni hi mihem jong 30 lang kigoi. Machine jong alei agotna mun mun hoa hi bol ding kiti ding. Chulai jong hi achai man tan. Pathen lungset in tunin chang at ti ho kichai nante. Kichai nante, kichai nante. Ken koma jong kitao ahin. Hitia hi a thei thei na le, ani a kithu va le kichai na lou ding ahi tai. Na, ama bou, mihem bou se la ding chu na. Sei vanga, mi 30 lang ahi vanga chu, ka tahsan lou chu. Tuhin chulanga khun, Songpehjang relief camp a um ho jouse, mi 10 lang jong ahung lhung tauvin. Tunia hi camp a um ho, mi ijat in abol, bol ding hijongle, relief camp a um ho apunpun a hi kikou ahin, ahung lhung gam tauvin. Tunia. Jingkah pung 9 a kipat na chu. Chulai hi group khat kipan u ahin. Tuhin baro makhai ho velin. Hijat hi achai tauvin. Machine toh mihem abon bon uva mi 42 tabang akon uvin. Hiche hi. Ahat uvin, machine toh akitho uvin. Tuhin kichol masang a hichan hu phau ahin. Kichol jou a dinga ho. Chan hi. Mi kitam goi pen na jong hitante. In than pha jong le neh kit thei na. La sam ta lou na. Kila ho no. Ne bol bol vin. Ha? Tui cha jong so sa ding se ni o. Ti dei dei jong. Chu chu la ben lang. Tuni chang at na ka jo thei ji uva kipana. Neocha. Songpehjang camp a um ho, chule Gojang a ho, Gel Bung a ho jong. Neh thei u nam? Neh bol bol jing u. Tuni jingkah pung 9 ho vel a pat in na katong uvin. Chang at mi 40 ho tabang kahi diu dan hi. Bol uvin. Lhum kei in apang uvin. Ipi hita? Sum? Chilai a khu, koi, na sir pa.